14, arni-ok ke dak ward number 14AA pu chipu. Seta halaso ahut abangke chininedet na pusi halaso abang non abangke total pakka lo apot non abangke 14 an le tok chot ta choklo. A abang pathai si ba choklo. Lasi rat atum, neli abangke ahok lo, ward number 1 to 14, kejutsi a-ward lo dak abangke. Kejutsi a-ward lo, lapen laso a-ward pen pulote ilitum arong ta rong 12 do. Rong 12 pen pusitame itum a-population sitame ilitum dak 300 ne pine town committee, o 3000 ne pine ke ilitum town committee along a-census ke ilitum rong 12 pen ke dak ke dolo. Lapen neli kipuji abangke lalo, ilitum non ta ahokpet abangke lalo, neli along sitame non a-committee sitame alanglitum BJP, non APHLC kephomji aphan ke alanglitum ok chunghur do. Sitame neli rong asar pen dak abangke neli daidun theplo. Neke neutral amonit sitame support abang abangke neli karlo pen klemlo. Aphrang ke neli keklem ke neli ke BJP along ta klemdunpi. Sitame BJP atum neliphan nelek-o. Rong asar aphan sitame neliphan nangpupo, gaonbura hai nangli rong atum meeting do sitame nangli ekdom monit ulai nangpo, ne bus humni ta ulai pidet. Sitame laso election jutdetlote neliphan ke gaonbura hai nanglitum rong ke election ta BJP aphan take care, election nangjokje. Lasi nanglitum rong aphan nanglang thekthe. Ajoine si neli pini APHLC along sitame neli support dun nangkoklo. Oh, neli ke rong gaonbura ahin pen sitame. Lapen neli non sitame neliphan atumi heseme phone nangkori BJP atum a-ward along, dak a-ward atum, kosong lo, pinel a-workers atum neliphan pulo, gaonbura hai, non ne tip abangke Songkur Anglong along ke nelitum ke vote longlelo pu. Ne abangke pulo longlelo. Athe neli abangke longlelo ke pu-ilo. Pon thekji ma, kosonsi dampon thekji ma, ilitum Karbi akhei kosonsi ning isi, isi isi do thekji ma pu aphan ilitum non chingvai chingsai pen ilitum Karbi akhei kaiteng kaimang chepem rong chedam rong dunai pu pen ilitum aphan non ilitum budi suri kamjam ilitum aphan nangthai pon alangli Kathar sangho along do. Lasi Kathar sangho nangthan ateng ilitum Karbi akhei atum iphrang kevangji lang, Karbi puji pulong thekji aphan, ilongri ilongpat puji pulong thekji aphan ilitum non kephrang kevangji lang ke ilitum chesong vek nangpo. Lasi laso chesong ahut abangke ilitum Karbi akhei pu atum an abangke non apor abang ilitum manghu jun nangnelo. Bang nangthan aling, bang nangpu aling, ilitum kroidun ta abang nelo, arjudun ta abang nelo. Ahokpet ilitum Karbi Anglong lapen Karbi akhei kethirthip kedothip, kaiteng kaimang longji aphan abangke ilitum alangli Kathar sangho nangjat ason thotsi, alang nangjapon ason thotsi ilitum chepaduk nangpo, alangli thikeng keng ilitum do nangpo, alangli nangthan kopima, alangli kopi nangmang pari, laso alang abangsi ilitum arjusi, ilitum lasi alangli thidun thidun toi nangpo. Lapen ilitum Karbi akhei atum ke aphrang phrang sitame kekroikre, chepatoite pu kali. Nangkeja atum alongsi ahok pote ilitum Karbi akhei atum ke kilu ma kilu akhei pinak lang. Lasi ilitum ke ahok nangjapon pamelo pulote ilitum ke kekroikre adim ta ave. Chedon unde alom ta ave. Si nangkeja atum nangkeja atum alongsi pakalo putangte ilitum Karbi akhei atum ke akangchir ke ilitum ke Hemprek helo. Lasi Hemprek chepalongji aphan abangke ilitum ining isi ithin isi nang. Lasi ilitum chesong apor chesong nang. Ilitum chesong ke pilo, ilitum huli kaman pen kali, ilitum hatiyar ke, ilitum arisim ke nuke nupa kali. Ilitum arisim ke ining isi, ithin isi, ining kachingri helo, ithin kachingri helo. Ok isi helo, ilitum chinghon thek, ilitum jongsi ining isi, ithin isi helo, ilitum ajakong, ilitum arisim, ilitum huli ahunu pak ke la helo. Lasi ilitum ining isi, ithin isi nang ilitum Karbi akhei pulo tangte. Lasi la Karbi akhei abangke ning isivet kedo thek aphansi non ilitum bang Kathar sangho nangjaponlo. Lasi Kathar sangho nangjapon ateng le ilitum klemdun nang, damdun nang. Lasi neli pading oilo, athema bang alangli bang Central Committee atum do, alangtum. Monit atum abangke la BJP si haibom lepo. Haibom lepo, apor hala kechi atum abang ajakong ingtang bompo, itum abang vir bompo, lahelo ke keplangji abangke. Lasi development pulo tangte abinong ke nangtum adontin aphan. Government atum jakong pichep di adontin aphan. Jakong kipi pulote kejoin neilo government sa council atum keklem un ke nangtum aphan adontin inut master akam tame, jat akam tame nangpijat ni dom ha nangpijat ni lahelo ke nang ke development akam kechengsi ke. Master asomar atum lu kaporhe ta kai ta mesen. Lapen batai isi jongsi mastor inut longlote alangli achiklo jontin ta suri phlikep dom halongji bonte. Non ilitum dak ako porhi lelo te ding upo hapu Karbi ke nangkejangpo. Second division ke pass Karbi atum abang thom ve. Hala suhu BA matric ke pass. Acha, dak po dei. Na non chiklo jonthom phli angbong 1283 mastor appoint-etlo. La 2223 Karbi atum adon tin sur, Karbi adon ba inglong aso adon ba nonke Karbi pule pujo tame ba inglong aso adon 1283 atum aphan jongsi mastor inut inut adon tin ta pi pulo tangte ahem chikim thekthedetji ma? Chikim thekpo ke dei. Chikim thekpo. Lapen halatum la anak ke lapen halabangso angbong seta itum i Karbi pen inglong aso atum kelongdun ke ko-anlo bang 62 ve. Ante hala 1283 pen la 62 minus det non nanglitum. Halatum ko-anlo kelong nanglitum chinipo. Ne mai non neli dak minus ne det. Minus detlote kalanglo. Bang kelongji ke 2221 dei. 2221 ke kechi atumsi kelong. Lamso kali, nanglitum matha krang nangne la. Lamso kali, lahelo nanglitum aphan nangpiduk pare ke ladak helo. La sakori nangpipedet helo nanglitum keduk ingnelo. Kopi apotsi netum Shillong bethek aporhedun thek pare. Neli pei mastor ni ke. Neli po ta mastor ke. Seta hala state kehang ahut ma neli po abangke 98 aningkan resign detlo. Abe APHLC full time join dundetlo. 98 aningkan. Nanglitum neli po amen ke theklongji, Basa Ingti Kathar pu ha internet along ta do. APHLC pen sedandun pu. Dei, anke kopilo keplang. Hala kechi atum, 2221 atum, dorma chiklo ejon ke angbong kelongji ke, kuti pho ra lakh pho ra suri 20. Halatum achiklo ejon vang, dak council pen dorma enbomlo, poisa enbomlo. Kechi atum. Kuti pho ra lakh pho ra suri 20. Dei, halatum achiklo ejon vang enbomlo. Lapen itum kechi atum ko-anlo ma elongdun, achiklo ejon vang, lakh 24 ra suri 80. Lakh 24 ra suri 80. Karbi atum inglong aso atumlo. Lakh 24, kuti achitim anta ledunde dei. Achitim kali, three fourth anta ledunde. Ante, bang atum kechi atum ko-anlo. Achiklo ejon mo nangthan-etlo Karbi atum, inglong aso atum ko-anlo ke. Anke labangso poisa he. Hala, la non suri lakh pho nangtum dak nang-calculate dundet titi tame le. Jongsi nanglitum emotion ta Bihari atum kecho ke, nanglitum amen, nanglitum apoisa. Pi apotlo ning thikthekthede. Pi apotlo la Teachers Association ta dobo Karbi Anglong. Pi apotlo alanglitum aning thikthekthede. Pi apotlo hala Unemployed Youth Association pu dobo. Alanglitum pi apotlo aning thikthekthede. Alanglitum aphan kopine poisa ipi nangkok krai lo ma. Pi apotlo, pi apotlo itum anta dokli. Hala Thong Nokbe kali. Rongpharpi Nokbe, Nokbe aphrang ke neli ta Rongpharpi Rongbe pusi neli ta puver titi. Lapen aphrang pen ke Rongpharpi Rongbe pusi puver titi. Ahok alam lo lake. Amat neli ta sonsi ningjever titi aphrang pen ke. Amat ningkan 50, 20 bak aphrang. Dak Lammet Amei atum lone, komat atum lone, neli chini pememe. Alanglitum pulo ye Rongbe pu kaike kebever ke chokche pulo hedi. Labang ke me-o-e, amatsi itum Nokbe pusi purong nangji pu. Ako alangli Nokbe ta Nokbe lo apot, amatsi Rongpharpi Nokbe pu neli ta pudundetlo, jok ta pudetlo. Dei. Jok ta pudetlo, neli ta pudetlo. Na, akam. Kopilo. Rongpharpi Nokbe akumlin hadak dolo. Ekdom, Diphu town angbong kangchon. Ne adi, nang bija. Ne. Ne, tiklo la. Na, laso ketheklongji aphan ke, among kaprek damra poisa khoros nangnelo. Dak amatsi theklongloklo. Di, kaita jok ta theklongverlo lake Diphu kevang atum aphan ke lake theklongverlo. An la anchot ta kali la. Itum chi gari solai atum ta pu kun kona lo ko nangphan nangkanghok nangji pu. Hala Rongpharpi Nokbe along he. Puji itum pu di. Kado ta pu kalima kalang. Rongpharpi Nokbe ke de angchun lo bodi kedo. Now, alam abang ke. Hapu abang ke Semson Sing Ingti apark. Di, konat lo ko. Hala Semson Sing Ingti apark lo he. Pu bodi, itum kaita Semson Sing Ingti apark, apa akumlin abang theklongverlo. Laso a-identity. Bidi kanglim pen. RSS atum. Bongo Sena atum. La Karbi a-RSS atum abang ke thangta chini undeji ne matha. Hala. Ke khei alam, khei alam pina kemati lake. Lasi la Karbi a-RSS atum abang ke thangta chini undeji, athik thete alanglitum abang ke pachini ta pachinine det ta thek. Keche a-RSS atum abang, bidi kanglim pen, jo keklem ante. Abang ke la bidi kanglim pen, la kumlin hini ta, monit atum kohan kapetheklongledetji aphan, alanglitum keklem pilo, kuti 246 apoisa, 47 pu apoisa sanction dut di, nangpeklang hamlo pu-an jo apoisa pu le he. Anke ilitum CEM, EM atum ke lake poisa ketheklong lote ta aphu henlo lap ke le atum ke di. Ai kumari lake longdun bek ni pu matlo ma contract kelongpo labang si mathaji ke di. Hala arlo kopilo ma lake cheplang-iji labang ke itum mathathelo. Abidi kanglim abang mo pen pu-etlo, rat atum la kumlin hini ta kapetheklongledetji aphan. Lake keklem ke. Non ke, non neli CEM along damlo, CEM pulo la, Rongpharpi Nokbe abang ke terek photpo pulo. Karbi alam pen kipu, ke English alam pen kipu, papi jume o, relocation. Relocation, selam po, udi. Lapen ke, hala Semson Sing Ingti abang ke, relocate ke hadak le dokok seta hala ke, dolong abang itu, piji di aksong si rami ke di, jok ta hapu ketheklonglelo. Lang da lang le, athik thete angsong pen phi ingrot ta komane selam ji mene, matha krang amat, ingthok phrat ta ji mene, bang. Lake vivekpo ke di, lapen ilitum hadak si kaita dharna dover titi ke di, non dharna ta dolongledetpo ke. Lahelo, development pu amen pen ahut, itum emotion, hedi, itum aning kehang, itum aning kedok, itum aning kangsam, hedi, komat aphan lo itum aning kangsam, ining kedok, hedi, hala kapaveji aphan, Rongpharpi Nokbe, lapen Semson Sing Ingti aputhak, itum aning kangsam, ining kedok kapaveji aphan si, labangso a-scheme ke keklemlo. Di RSS atum an arideng ke kuti 247 apoisa ke thangta kali latum aphan ke dopik alang atum ke, plangpik alang atum ke la, laso poisa chot alang ke lake, alangtum aphan ke pocket money ason lake. Matha krang nangne. Itum ason kali, itum ke kuti lakh 2 ta itum ke manghu-etji ajahak atum ke. Theklonglepin lang lakh 2 apoisa. Kadi ke 1 lakh isi ta theklonglepin atum ta dolang itum angbong ke. Kopilo. Lahelo lasi arnisi het nangklanglo. Non August 1 pen, August 20, Paipai 1 pen, Paipai 15 an angbong. Kopi pilo ma monit atum an keklem nangji pu dak message nangle. Telephone, mobile phone along. Nang nangle. Emotion ta isi vek nangji pu ke. Mo pen nangle pu hedi. Emotion pulote ilitum ining kedok, ining kangsam, hedi, ining kethe kamatha, lahei anta, India adang isi anta isi vek nangji pu pu. Isi vek nangji pulote kopilo. Hala Hindi ke alam kaningje atum ateng lo itum kamatha ining kedok dun nangpo. Mar aphan lo ining kedok dun nangpo. Subhash Chandra Bose aphan itum ining kedok dun nangji. La Khudiram Bose aphan, Rabindranath Thakur aphan itum ining kedok dun nangji. Lapen hala atum kopi pilo ne, Deen Dayal pu pine ne amurti nang-epo. Halatum aphan itum ning kedok dun nangji. Emethang amonit atum aphan ning pedokdedet nangji. La aphan si laso scheme keselam. Di. APHLC long live! Long live! APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longleji! Itum sase! Hemprek longleji! Itum sase! No Autonomous State! No Autonomous State! La Karbi Anglong keraiji aphan Diphu Town Municipal Committee a-election ta, election chedandun nangkokpo, chepehai nangkokpo. Pupete itum adet ke kevirlo. Lapusi nelitum dak Sankur Anglong a-committee ta sengdetlo, lapen Dikreng anatthu ta pini sengdetlo. Lapen seng-oji nang itum a-ward tin ta sengji. Lapen nelitum Autonomous State ke kehang thu ke lake pejutjelo. Muthe nelitum kipu kangtung ke lahelo. Autonomous State le kehangji pulo tangte election pen kehai atumsi hang nangji. Latum ke democracy alongsi ketoklo, lapen la kehangji aphansi election ta kechedandunlo. Non het ilitum arjulong, Autonomous State kehangji aphan ilitum a-CEM ta kuti 10 khoros dunlo pusi ningje. Seta alangli kuti 10 khoros dunlo pu ningje thudet seta alangli pherere ningjedet pen. Pherere seta hala alangliphan BJP atum ta phlungphle. Seta BJP atum kipu ke Autonomous State ke nangpipe pu. Seta alangli poisa pidunbom ta phlungphle. Labang ke alangli hang seta nelitum ketheklong ke monit anut kaprek si kapetoi. Abinong ke ilitum election ahut kapehai atumsi, kehai atumsi la Autonomous State ta hang nangji. Non ke anut kaprek aphan ketoi poisa si kipidun pulote lake alanglitum aphan lagi putot kali lake. Seta lake labour kalogai asonlo lapu ya. Labour kalogai, kalima kalang. Lake labour kalogai ason. Non itum mathatha, ilitum hem chikimji pusita head mistri aphansi ilitum chehangji kaita. Di. Lapen head mistri alongsi ilitum chingvaiji. Head mistri si ilitum aphan ta jat ta nangthanji, son son klem nangji pusita. Ilitum jugali aphan ke chingvaive le. Head mistri along jugali doji. Kamala doji lang. Seta halatum men itum chingvaive. Halatum ke nangthan ta nangthande, nangpere ta nangperere detji. La head mistri abangsi nangthanji. Non lapuson thakthaksi ilitum jongsi Autonomous State kehang dam pulote, ilitum a-head mistri ke Prime Minister helo, President helo, Prime Minister helo. Haladaksi itum kedam nangji, election kehai atumsi directly. Ilitum monit kalogai pu abang ke, lake mo pen kipu. Itum head mistri aphan logai ke ma jugali aphan logai rong ason lo lake cheplang lake. Lason abang ke lake kehang kali lake, kachepeklang chot anat lake. Lahelo nelitum kipu kangtung. Kurang Anglong ladak meeting kedo ke APHLC amei lapen ke Cheroktok amei athema inglong akhei do-an ke ning isi donangpo pu ilitum non apor ke itum kevirji angring thepiklo. Laso apotsi BJP atum keklem kedam alanglitum kechokche la rat atum chinilo lapen rat atum anta amek pranglo, lasi inglong akhei do-an ke ilitum ning isi donangpo aporlo, lasi BJP along kekroi atum sitame pini ladak Sankurang Anglong sitame alanglitum pen rat angno alanglitum chepaklang ponlo lapen ke arpu kedeng atum an sitame ladak pini akehai J I Kathar sir pen nelitum ladak kadokave aphan deng ponlo. Lasi ning isi ingthin isi lapen leadership pulo tangte ilitum courage do nangji lapen ilitum ahok ningje dak thai nangji lapen inglong akhei do-an aphan itum kadokave sitame ning isi pen ilitum kam klem nangji lapen APHLC itum pahaiji aphan itum kam klem nangji. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? J I Kathar sir pahai nang ma? Karbi Anglong East West Dima Hasao pahai nang ma? Longri longpat chinghon nang ma? Sankurang Anglong E Tukaram Rongpi along ward committee a-program pini nelitum dengponlo. Lapen pini nelitum labangso a-committee kedengpon nelitum abang ke isi a-ward along, aki atum kebesenji aphan nelitum labangso akam keklem. Lapen non iphrang kevangji election tam, election tam nelitum labangso program nelitum masi nelitum candidate mesen mesen chingvai ma, komatsi labangso kethak nelitum labangso program abang nelitum dengpon. Lapen ke alanglitum sar atum ta nangphan tekanglo, nang bate tekanglo. Lasi nelitum ako an rute nelitum aphrang along kemesenji akam keklemji aphansi nelitum ahin pen ke kaita nelitum ward committee ahin pen ke kaita nelitum ke sikding lo. Nelitum kehai atum along chedodundedet ke lapu henlo. Nelitum along kehai atum along le dodun sitame nelitum avarsai mokha longle nanglang ponpe, tovar nangpipe, lapen te ring nangpipe, lasi nelitum ta lahai facility kelongdunde ajoine si nelitum kehai atum along kami dodun thekthedetlo.